Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut analyséiere mer en einfache lëtzebuergesche Saz, Ech gesinn e klenge Schaf. Wat ass dat, e Schaf? Ma da weisen ech iech dat. Voilà, dat hei, dat ass e Schaf. Maan ech méi grouss. Sou. Gesitt der hei, dat ass de Schaf, e klenge Schaf. Sou. En einfache Saz also, mee do si ganz vill grammatikalesch Informatiounen an deem Saz dran an dat kucke mer eis elo mol e bësse méi genee un. Sou, ech gesinn e klenge Schaf, do hutt der scho mol fir unzefänken Den Ech. Wat ass dat? Dat nennt een e Pronom, e Pronom, e Pronom. Dat heescht, dat ersetzt den Numm. Et ass net de Robert oder d'Chantal, mee et ass ech. Et ass e Pronom personnel an dat ass déi éischt Persoun, ech. Dann hutt Der hei niewendrun Rout, dat ass dann d'Verb gesinn. An dat ass am Présent an déi éischt Persoun, ech gesinn. An dann hu mer schonn do deen Trick mat dem n. Dir gesitt hei hunn stinn zwee n, ech gesinn. An déi zwee n, déi bleiwen och, well hei kënnt en e. A mir nennen déi Reegel de mobilen n. An den n bleift virun e. Eigentlech misst elo beim Artikel och en n stoen, an zwar ech gesinn en. Den Artikel ass onbestëmmt, en ass männlech. Dat gesi mer nach herno firwat. Mee hei fält den n ewech virum k. Also et ass erëm déi Reegel vum mobilen n, mee keen n viru k. Ech gesinn e. Dann hu mer kleng, an zwar klenge. U sech ass et klengen. Dat ass en Adjektiv an dat ass männlech, Singulier, an den n, dee fält hei ewech virum s. A wat hu mer elo nach? De Schaf. An de Schaf, dat ass en Numm an dat ass männlech a Singulier. Jo, en einfache Saz, mee ganz vill grammatikalesch Informatiounen. Widderhuele mer nach eng Kéier. Ech gesinn e klenge Schaf. An tëschent de Wierder spillt natierlech ëmmer d'Reegel vum mobilen n. Dat ass en einfachen Trick, den n gëtt nëmmen geschriwwen, wann en och ausgeschwat gëtt. Donc on écrit le n seulement si on le prononce. An do gëtt et dat United SOA, dat heescht den n bleift virun NDTZH an IOEOA. Mee maacht Iech elo doriwwer nach keng Gedanken. Wichteg ass, dass Der elo mol wësst, Wat ass e Pronom? Ech, Verb gesinn, dann den Artikel e, klengen, das Adjektiv, den n fält ewech, an zum Schluss Schaf. Ech gesinn e klenge Schaf. Ech kann dat och automatesch dréine loossen. Wéi gesäit dat dann aus? Sou, voilà. Kënnt och nach d'Dimensioun e bëssen änneren. Jo, an un all déi Informatioune musst der denken, wann der Lëtzebuergesch léiert, wëllt léieren. Dat ass net esou einfach. Do kann een nach mat esou vill Tricke schaffen. Mee der musst ëmmer wëssen, wat ass männlech, weiblech, sächlech. Der musst d'Conjugaison vun de Verbe kennen. An da musst der natierlech och d'Vokabele kennen. Der musst se richteg ausschwätzen. Voilà. Dat war mäi klengen 3D-Modell. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.